Biraz daha zamanımız var mı? Biraz var. Ama geç kalırsam babam merak eder. Tamam, o kadar zamanımızı almaz. Seni Isparta'nın başka bir mucizesiyle daha tanıştıracağım. Merak ettim. Hadi. Burası. Kolay gelsin Veli kardeşim. Abi hoş geldin. Siz de hoş geldiniz. Merhaba. Bu dünyalar güzeli hanımefendi, inanır mısın hayatında daha önce hiç güllü dondurma yememiş. O zaman daha Isparta'mızı tam olarak tanımamışsınız demektir. Ya. Abi yalnız almazsanız bunlar eriyecek. Ha? Of. Sağ olasın kardeşim benim. Abi bu çok. Değil değil. Allah bereket versin. Kolay gelsin. Sağ ol. Ya şöyle. Çok güzel. Dondurma bulaşmış da.